Bienvenue pour un moment de foi et de victoire. Aujourd'hui, avec le serviteur de Dieu, le pasteur David, nou pou prezant zot enn video ki vreman pou edifie twa. Les mwa dir twa, aujourd'hui c'est ton moment. Aujourd'hui c'est ton jour. Dieu finn etabli maintenant même la parole de Dieu, so parol, pou ki to kapav pran lanvol an Jésus Christ. Aujourd'hui c'est un moment de victoire pou to lavi. Amen. Alléluia. Amen. Eski nou kapav regagn nou plas, silvouple, dan la prezans de Jésus Christ? Mo le salie tou bann personn ki pe konekte. Eski nou kapav aklam Jésus Christ pou tou sa bann personn ki pe konekte azordi? Amen. Etan direk de legliz New Generation Ministries. E azordi, Bondie ena enn mesaz pou nou tou ki la. Amen. Eski nou kapav pran nou Labib san pli tarde? Nou pran nou Labib lor nou telefonn, lor nou tablet, ou enn liv, pe inport, nou pran nou Labib. Eski zot finn pre pou manze? Amen. Dir sa personn akote avek twa la, dir li, bon apeti, mo frer. Amen. Le tem de sa mesaz ki Dieu finn kondir mwa pou amene, e se sink rezon pou lakel nou bizin al legliz. Sink rezon ki fer nou bizin al legliz. Mo dir bien, ki sa ve dir enn legliz? Enn legliz, se kan nou tou nou reyini isi. Amen. Legliz, se pa sa batiman la. Ok? Legliz, se mwa, ou e nou tou ki la, nou fer legliz. Se vre, li dir ki, kan mo poz enn kestion, "Frer, kot ou pe ale?" "Mo pe al legliz." Savedir, ou pa pe vinn sinpleman dan enn batiman. Odela dan enn batiman, ou pe vini, nou tou ansam, nou pe rasanble pou ki nou kapav priye Zezi Kris. Amen. Kifer mo pe amenn sa mesaz la, parski nou bizin konsian ki ena boukou bann nouvo personn ki vini, e souvan defwa zot pa konpran striktir legliz kouma ete, e se la ki vreman sa mal interpretasion de legliz la, li pe kontign fonksione. Amen. E antan ki enn paster, nou la pou retablir bann mesaz ki finn mal prese, sirtou dan bann lasanble. Amen, legliz. Amen. E mo pe lir dan Jean le chapitre 14, le verset 15, sink rezon pou lakel ki fer nou bizin al legliz. Nou al dan enn sipermarse pou ki nou al fer nou provizion. Nou al dan enn dispanser parski nou pe bizin enn medikaman. Nou al dan enn lafwar parski nou pe bizin legim. Me azordi, nou pou koz pou ki rezon nou bizin al legliz. Se enn mesaz ki vreman, mo trouv boukou legliz, boukou minister finn pres lor la ki fer, malgre ki legliz kapav finn ariv 40 an, 50 an, me nou pa finn konpran kifer nou bizin al legliz. Amen. E azordi, mo demann zot ouver zot zorey spiritiel bien pou ki zot kapav konpran sela. Amen. Frer Jean-Marc, eski ou kapav fer lalektir Jean 14, 15? Voilà. Ok. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Continue. Wi, kontigne, frer. Jusqu'à quel verset? Et 17. Jusqu'à 17. Ok. Si vous m'aimez, gardez mes commandements, et moi je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité, que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Amen. Eski nou kapav dir amen? Amen. Amen. Premie rezon ki fer nou bizin legliz, par lobeisans a Zezi Kris. Eski zot pe ekout bien seki mo pe dir la? Ok, premie rezon ki fer nou bizin legliz, se par lobeisans a Zezi Kris. Dir ansam avek mwa, parski lobeisans a Zezi Kris. Amen. Premie rezon, se parski nou kontan Lesegner. E enn kiksoz ki nou bizin bien obzerve, zot kone, Soko, Fanny, eski ou kapav ferm laport, silteple? Ok? Larezon ki fer nou al legliz, se pa parski nou tou sinpleman kontan legliz. Non, larezon ki fer nou al legliz, se parski nou kontan nou Segner. Amen. Amen. Labib dir kan de ou trwa rasanble an son nom, Zezi Kris li prezan. Ok. E kan nou get dan sa verse la, li dir si zot kontan mwa, zot pou gard mo bann komannman. Kouma mo finn dir o komansman de sa lintrodiksion la, dan bazar ou pou gagn legim, dan farmasi ou pou gagn bann medikaman, ok? Me dan legliz ou pou gagn les commandements du Seigneur. Vwala larezon ki fer nou bizin vinn legliz. Boukou personn dir mwa, "Paster, adie, mo pa pou kapav vinn legliz zordi, mo pe al enn lot plas." Ou pe negliz komannman Bondie. Boukou personn pou dir mwa, "Paster, kone zordi mo bizin fer sa, mo bizin al laba." Ou pe negliz komannman Bondie. E les mo dir enn zafer, dan farmasi ou pa pou gagn komannman Bondie. Dan bazar ou pa pou gagn komannman Bondie. Kot sa ou pou gagn komannman Bondie? Se dan legliz. Amen, legliz. Alor, li telman inportan ki nou konpran sela. Ok, deziem pwin, kifer nou bizin vinn legliz, parski nou anvi vinn agreab a Zezi. Nou anvi vinn agreab. Ki savedir agreab? Mo pran enn lexanp tre sinp, e mwa ek mo madam, nou finn marye, mo finn trouv li telman agreab. Zot pe konpran kouma mo dir zot. Mo finn trouv li telman emab, mo finn trouv li telman respektie, mo finn trouv li telman, ok, se enn personn ki mo kontan. Alor, ki mo fer? Mo fer tou pou pler li. Kan li donn mwa enn konsey, par exanp, dan lazourne, li pe donn mwa boukou konsey. Li dir mwa, "David, to kone sa nou bizin sanze, sa nou bizin arete, sa nou bizin ameliore, sa pa bon, nou bizin stop sa, aret sa, pou ki le minister kapav pran lanpler plis." Ok? Kifer? Parski li enn personn ki pe ankouraz mwa. Alor, a pli fort rezon, nou ki nou dir nou kontan Zezi, nou kontan so komannman, nou bizin vinn legliz parski nou anvi vreman vinn agreab o Segner Zezi Kris. Eski zot pe konpran ki mo pe dir zot? Kouma lefrer Jean-Marc finn dir taler la, nou pa kapav dir, "Segner, mo kontan twa, Segner, mo ador twa," me nou pa vinn legliz. E se sa boukou kikenn, boukou personaz ki zot pe fer, zot pe fer enn grav erer. "Ah, mo kontan Zezi, me selman mo pou res lakaz. Mo kontan Zezi, selman mo pa pou al selil. Mo kontan Zezi, selman mo pa pou al legliz." Non, zot pe fer enn grav erer. Nou pou devlop sa la kifer Zezi finn donn legliz. Amen. Deziem pwin ki mo le souleve dan sa premie rezon la, se mo anvi, mo bizin plito, ok, obeir san poz kestion. Boukou personn dir, "Paster, kifer mo bizin legliz?" E pourtan Labib koz lor la tre kler. Zot dakor avek mwa? Labib li koz lor la tre kler kifer nou bizin legliz. Me boukou personn poz enn bann kestion. Zot rant enn bann kalkilasion. Zot rant enn bann repons. "Ah non, paster, ou kone legliz tro move. Paster la tro pa bon." Non, nou pou koz sela zordi la. E sa, se la pe riye, li kone. Kapav ena dimoun li dir, "Ah, paster David pa bon, hein, kouma sa te la." Non, se mo imazine avek ou, hein. Ok? Non, nou bizin al legliz, zot. Ok? Ena enn pe letan de sela, mo ti deteste legliz. San ki mo rann mwa kont ki Zezi pou dir mwa, "David, al fer legliz." Mo ti deteste legliz. Mo madam la, li kapav dir zot kifer, parski telman mo'nn gagn problem. Ofet, mo pa gagn problem avek Zezi, mwa. Mo finn gagn problem avek bann personn. Akoz mo finn gagn problem avek enn frer, enn ser, li'nn kraz mo lipie, li'nn ris mo pantalon, ki arive? Mo gagn problem avek Zezi, me nou pe fer enn grav erer. Nou pa kapav gagn problem avek Zezi. Zezi, li kontan nou. Dir sa personn avek twa la, Bondie, li kontan twa. Li kontan twa. Amen. Amen. Akoz sela ki nou pa kapav anpes nou al legliz. Non, nou bizin al legliz. Ok, parski Zezi Kris finn donn nou legliz. Amen. E mo pe lir dan Ebre, le sapit 10, le verse 25. Mo pa pou demann zot ouver li, me sinpleman, mwa, ekrir bann notes, kouma mo abitie dir touletan, amenn enn kaye notes. Li dir, "N'abandonnez pas notre assemblée." Get bien ki li dir dan Ebre. Nou gagn tandans pou dir, "N'abandonnez pas zot lasanble." Non, non, non. Li dir, "Pa abandonn nou lasanble." Isi, se Pol ki pe koze. Ok? Li dir, "Comme c'est la coutume de quelques-uns." Savedir, kan nou lir sa verse la, nou trouve ki odela bann selil de mezon. Mo pou donn enn explikasion enn pe pli kler lor la. Odela bann legliz ki ti trouv dan bann lakaz, bannla ti ena bann lie kot sa zot rasanble. Se pou sela ki toultan, nou, nou pe fer enn, nou pe konfonn kiksoz. Nou dir ki Bondie, li pa pran plezir kan nou mont enn tanp. Non, les mo dir enn zafer, Labib, li dir kler isi. Li dir parey kouma koutim de kelkzin. Sa kelkzin la, savedir ti ena osi bann lakaz kom legliz, me ti ena osi bann tanp kom legliz. Nou trouv dan Pier, nou trouv ki Pier, li dir enn zafer, li dir, a ler de lapriyer, li pe al ver letanp. Savedir ti ena bann tanp. Eski zot pe dakor avek mwa seki mo pe dir la? Amen. Ti ena osi bann tanp, me ti ena osi bann legliz de mezon. Kifer ti ena bann legliz de mezon, aster? Parski sete enn moman de lapersekision. Ok, zot pa ti kapav vreman gagn plas la, gran, bien open, bien ouver pou zot priye. Alor ki zot fer? Zot ti pe reyini dan legliz akoz de la persekision. Eski zot pe sezi seki mo pe dir la? Amen. E apre ki li dir, li dir quelques-uns, mais exhortez-vous réciproquement. Sa se enn deziem pwin ki fer nou bizin al legliz. Ou pa kapav dir mwa ou res kot ou, ou exort ou mem. Ou pa kapav dir mwa ou res kot ou, ou ador Zezi kot ou. Ou pa kapav dir mwa ou res kot ou, ou lir ou Labib. Non, ou bizin vinn legliz. Amen. Dir sa personn avek twa, akote avek twa, dir li to bizin vinn legliz. Amen. Parski vreman, bizin, ena boukou kiksoz, boukou, boukou pwin ki nou bizin ranverse. Bann kiksoz ki nou mal ekoute, ouswa nou mal konpran. Azordi, nou bizin briz sa bann forteres la e batir sa selon laparol de Zezi. Amen. Li dir, mais exhortons-nous réciproquement. Ki sa ve dir resiprokman? Sa ve dir si mo exort mo madam al legliz, li osi li exort mwa. Amen. E se sa ki vreman enn zafer bien inportan. Toultan mo dir, pa zis paster ki bizin trap mikro. Pa zis paster ki kapav exorte, non. Si mo ser enn zour li ena enn parol de la par de Die, li gagn drwa, li gagn drwa partaz enn parol. Amen, legliz. Li osi li gagn drwa, get taler la, nou ser finn priye. Kapav enn zour, se pa mwa ki pou prese, se sa ser la ki pou amenn enn parol de la par de Die. Amen, legliz. Ki fer parski li koz resiprokman. Alor, si mo zwenn enn frer, li resiprokman, me si mo zwenn enn ser, sa ve dir li pa resiprok? Non, li resiprokman. Nou exort nou les uns les autres. Eski zot pe konpran ce soir? Amen. Li dir, et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. Zot kone, dan sa dernie bout la, se enn revelasion extraordiner. Kan zot lir sa, li dir koumsa, cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. Mo donn zot sa kouma enn homework. Al lakaz, al konpran sa dernie bout ki li finn dir la. Amen. Ki fer li dir sela? E ki Lesintespri koz avek zot lor sa dernie bout. Mo pa pou dir zot li la. Non, non, defwa bann paster bizin donn bann homework. Parski bann kretien, souvan, defwa lakaz, zot tro, kouma dir sa? Zot pena okenn homework, sa ve dir zot pa pou lir zot Labib. Ok, mo donn zot sa kouma enn homework, zot al lakaz, zot lir Ebre sapit 10, le verse 25, so dernie parti. Exortasion, ki sa ve dir enn exortasion? Sa osi souvan defwa nou finn mal konpran. Exortasion, sa ve dir repran legliz. Nou, nou panse exortasion, ah, frer, ou kone la, ah, nou bien kontan vinn legliz. Non, exortasion. Al rod sa dan diksioner Larousse, zot pou trouve ki sa ve dir exortasion. Exortasion, se repran. Biensir, avek douser, kouma Pol dir, exortasion, se reprimande. Exortasion, se donn enn direksion. Nou, nou finn mal pran le sans d'exortasion. Zot kone souvan defwa, boukou kiksoz nou finn mal konpran. Nou dir, ah, nou bizin exort nou. Par exanp, si mo trouv mo ser finn pe fer enn kiksoz ki pa pe pler Bondie, mo vini, mo exort li avek lamour di Segner. Amen. Amen. Mo vini, mo explik li. Me kot sa pou fer sela? Dan legliz. Amen. Lafin reynion, si ou kone, mo ena enn parol de la par de Die pou ou, mo trouve sa pa bon, sa isi, sa pa bon. Ok, nou fer li. Labib dir, si enn kou pa bon, de kou nou amenn enn temwin, e trwaziem fwa nou amenn li devan legliz, e sinon nou konsider li kouma enn panie. Amen. Alor, pa pran sa bizar si apre lafin reynion, enn frer apros avek ou, dir, "Frer, ou kone, sa, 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 sa." Biensir, ou examinn tou kiksoz selon laparol. Me li biblik ki nou exort nou les uns les autres. Mo bien kontan ekout frer Jean-Marc koz, kan li koz lor Lasenn-Sint. Vwala ki fer mo kapav parti azordi, se li ki pou fer Lasenn-Sint. Ki fer parski li konpran sela. Ok, li finn etidie sela, li ena sa exortasion la pou legliz. E li pa pou per pou koze. Zot dakor avek mwa? Li pa pou per, ki fer parski li finn konpran se kwa sa. Li kone kouma pou exort legliz. Alor, mo pa kapav, mwa, mo fer Lasenn-Sint, mwa pou prese, non. Le frer, li konpran ki li pe fer. Amen. Li kapav exort nou. Alor, dir sa personn akote avek twa, dir li, kan to ena enn exortasion, dir li, exort mwa. Dir li, mwa osi, mo pou exort twa. An Zezi Kris. Amen, legliz. Vwala larezon ki fer nou bizin vinn legliz. Nou pe kontign enn lot pwin. Mo pe lir dan Apokalips, le sapit 2, le verse 7. Sa, se enn verse ki mo ti a kontan zot ouver ansam zot Labib avek mwa. Se enn pwin extraordiner ki mo le souligne dan sa lansegnman. Apokalips, le sapit 2, le verse 7. Ofet, kan nou get sa sapit la, nou trouv se tit ki Zezi li pe avoy bann let a legliz e a lanz de legliz. Sa, si mo le vreman bien souligne sa, boukou personn panse lanz de legliz, se sinpleman enn anz ki vinn dan legliz. Non, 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 nou pou koz lor la, c'est quoi l'ange de l'église ? Kisannla sa l'ange de l'église ? Li dir que celui qui a des oreilles entend ce que l'Esprit dit aux églises. Apre ki Zezi Kris finn resisite, apre ki Zezi Kris finn donn lord a bann disip, a bann apot pou al fer so travay, pou al fer, pou al pres laparol de Die, nou trouv ki Zezi, li fer enn travay vreman extraordiner. Zot kone, Zezi Kris zame li pou fer ou fer enn travay san ki li ekip ou. Amen. Zezi zame li pou donn ou enn travay a fer san ki li donn ou lakapasite. E nou trouv ki isi Zezi Kris dir Pier, "Sur toi, mo pou batir legliz." Me sela, imazinn zot, Pier, li pa pe kone kouma pou fer legliz. Li pa kone kouma pou batir legliz, li pa kone ki pou ansegne dan legliz, vi ki Zezi Kris nepli la. E zot kone, sa 12 disip la, zot enn tip de personn ki ti toultan akrose avek Zezi. Zot enn sertenn personn ki toultan, "Met, to la, Met, mo dan problem, va sov mwa. Met, delo pe rant dan bak, fer delo kalme." Me sela, Zezi nepli la. Me ki Zezi Kris li fer? Sa, se enn zafer ki vreman inportan. Zezi Kris, li avoy bann let a bann legliz. E la ki vreman nou bizin vreman reflesi lor la. Kan Zezi Kris pe avoy enn let, eski twa to prezan a legliz? Boukou kretien de nos jours, zot finn vinn bann kretien SDF, sans domicile fixe spirituel. Zot pena okenn plas, zot pena okenn paster, zot pena okenn legliz. Bienneme, les mwa dir zot enn zafer. Enn kretien ki pena legliz, se enn kretien ki an danze. Enn kretien ki dir mwa li pena legliz, li pena paster, li, non, sa de paster, mo pa kone. Ah, vous, les mwa dir enn zafer tre fran, yer mo dir frer Jean-Marc, enn lisien deor ena enn met. Eski ou dakor avek mwa? Wi, wi, wi. Enn sa deor li ena enn met. Enn laboutik li ena enn nom. Ou ki legliz ou ale, pena nom. Ah, frer, Die pa dakor ek nom. Enn lot zour nou pou vinn lor nom. Nou finn gagn revelasion lor la dan laparol de Zezi. Kouma bann legliz bizin ena enn nom. Labib dir koumsa dan Apokalips, mo krwar, le sapit 3, ouswa enn tigit pli devan, li dir kan Die pe avoy bann let, anfet, mo krwar dan sapit premie, li dir sa. Li dir Zan avoy sa bann let la a legliz intel, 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 intel. Li koz set legliz, e sa set legliz la ti ena bann nom. Ou dakor avek mwa, ser? Sa bann legliz la ti ena bann nom. E nou, nou finn rant dan enn kafouyaz spiritiel. Nou pa dakor avek nom. Non, me si dan Labib bann legliz ti ena nom, pou ki rezon mwa mo pa gagn pran enn nom kan Die finn donn mwa linstriksion pou fer legliz? Ou konpran sa, mwa? Ok? Alor, li telman lozik, nou dir, ah non, nou pa dakor avek nom. Me dan Labib, bann legliz ti ena nom. Bann legliz ti ena nom, kifer nou, ah non, Die pa dakor avek enn nom. Zezi Kris rekonet bann nom bann legliz. Zezi Kris rekonet bann nom bann legliz. Li dir koumsa, li dir Zan, kan to pe avoy bann let, avoy sa set legliz la. Eski ou krwar ti ena zis set legliz? Non. Kifer li avoy zis sa set legliz la? Parski li rekonet ki sa bann legliz la bizin kiksoz. Li rekonet ki sa bann legliz la bizin laparol de Die. Me nou, nou finn rant dan enn kafouyaz spiritiel. Ah, nou legliz pa bizin nom. Bienneme, les mwa dir enn zafer. Sak legliz, mo pa pe koz batiman la, mo pe koz nou. Die finn apel ou pou fer enn kiksoz dan lavi. Die finn apel ou pou enn purpose, Die finn apel ou pou enn bi. Me enn kiksoz, eski ou dan enn legliz? Zot ki pe swiv nou lor lamedia, se telman inportan ki ou swiv lamedia, se telman inportan ki ou get bann paster lor lamedia, me kot sa ou legliz lokal ete? Ena trwa tip de legliz. Ena legliz lokal, ki telman inportan ki nou pe koze azordi. Ena legliz, kouma nou kapav dir sa? Le corps de Christ. Ok, dan lansam de legliz, ena legliz nou. Mwa mo legliz, ou legliz. Amen, legliz. Mwa mo legliz, mwa mo legliz. Amen, mo enn tanp di Sintespri, Labib dir mwa. Amen. Alor, eski ou ena legliz lokal? Imazinn zot, souvan defwa mo trouv sa, mo trouv dan nou lezanviron, ena 21 legliz. E malgre sa, ena bann ki dir koumsa, tou legliz pa bon. Eski ou krwar sa 21 legliz la pa bon? Non, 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 se nou ki ena enn grav problem. Nou finn rant dan bann kiksoz san ki nou kone ki laparol dir. Se pou sela ki mo, bienneme, toultan mo dir sela. David, pa al pres san ki to ena enn verse biblik avek sa doktrinn. Zot pou trouve sak fwa ki mo donn enn revelasion, mo amenn so verse avek sa. Amen. Alor, nou pa sit bann kiksoz ki nou pa kone. Nou pa dir bann kiksoz ki nou pa kone, bann forteres ki nou batir dan nou lavi depi sipa komie letan. Non, nou bizin ena legliz lokal. Dir sa personn avek twa la, dir to bizin ena legliz lokal. Amen. Li dir que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit à l'église. Isi, li pa pe dir ki selwi ki ena enn zorey pou ekout seki paster pe dir. Li dir seki Lespri pe dir a legliz. Les mo dir ou enn zafer. Zezi Kris, li respekte so prinsip. Si Zezi Kris dir, "Pier, lor twa mo pou bati enn legliz," savedir Zezi kone ki, kan li pou donn enn parol a Pier, kot sa li bizin donn sa? A legliz. E nou, nou enn san domisil fix spiritiel. Nou pena legliz pou ale. Nou pena okenn legliz. Ou pena okenn paster. Nou pou vinn lor la la. Amen, legliz. Dir ansam avek mwa, Zezi se enn Zezi de prinsip. Amen. Si Zezi Kris inn dir, "Pier, lor twa mo pou bati enn legliz," savedir Zezi Kris finn pran laresponsabilite pou nouri sa legliz. Bienneme, toultan mo dir sa, kan mo ek mo madam nou koze, mo dir, "Anna, to kone, zame mo ti ena lintansion pou al ouver legliz." Mo pe koz legliz, enn batiman. Me kan Zezi Kris finn koz avek mwa, dir mwa, "David, se le moman, se ler inn vini, parski dan sa kartie la, ena tro boukou personn pe soufer. E tro boukou fos mantalite, tro boukou fos kiksoz ki finn batir, inn ler pou ki to ale, to detrir sa. Mo pe avoy twa dan sa kartie." Kouma Moiz finn al an Ezip. Me inn ariv enn moman, bienneme, pou ki nou retourn a laparol de Die. Inn ariv enn moman pou ki vreman nou retourn a laparol. Nou finn tro tande. Ah, mo tann sa nana dir sa, mo adopte sa dan mo lavi. Sa nana dir sa, mo adopte sa. Me ki Labib dir? Ki Labib dir lor la? Eski Labib mem li dakor avek legliz? Eski Labib dakor avek enn paster? Eski Labib dakor avek enn legliz lokal? Wi, Labib li dakor. Eski nou pe konpran seki mo pe dir? Nou pou al enn tigit pli vit, nou pe rant dan deziem rezon. Mo finn mark sa dan mo not, mo le partaz sa avek ou. Comme un brebis a besoin d'un berger, un chrétien a besoin d'un pasteur. Eski mo bien dir an franse la? Parey kouma enn brebi, li bizin enn berze, enn kretien, li bizin enn paster. Zot, zot la, de tou mo leker, mo le dir zot sa, aret ekout bann personn ki dir, "Ah, mwa, mo pena okenn paster." Ou pa pe dir ou bizin paster parski paster la orgeye, paster la gran nwar, paster la diskone abiye, paster la pa zene, pa priye. Non, non, non. Nou tou, nou bizin enn paster. Mwa mem, mo bizin paster. Toultan mo dir sa, mo ena enn paster ki mo swiv. Ki kan mo pe deraye, paster la remet mwa lor leray. Kan mo pa pe kone ki pou fer, mo bizin counselling. A pli fort rezon, nou ki dir nou enn kretien, nou bizin enn paster. Amen. Dans Éphésiens le chapitre 4, le verset 11, li dir enn zafer tre, tre sinp. Éphésiens le chapitre 4, le verset 11. Li dir, "Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs." Le verset 12, li dir, "Pour le perfectionnement des saints." Sa montre nou ki sa ve dir perfeksionman. Mo donn enn sinp exanp, mo sorti la, mo dir, mo pe al ver mo perfeksion. Pa sa ve dir ki mo sin. Zot dakor avek mwa? Pa sa ve dir ki mo sin la. E se sa ki nou pe rate. Nou al dan legliz, ayo, pa, ou kone frer, sa legliz la pa bon. Ok. Ena sink minister ki Zezi donn dan legliz. Taler la, mo finn fer ou resit enn zafer bien inportan, mo finn dir ou repet ki Zezi Kris, li respekte so bann prinsip. Aster la, enn kikenn kapav dir mwa, "Paster, be Zezi Kris inn dir a Pier, Pier, lor twa mo pou batir mo legliz." Me eski ou krwar Zezi Kris pa finn fer so lintelizans travay pou donn legliz seki bizin? E ki zafer ki Zezi Kris finn donn legliz? Se le sink minister. Se le sink minister ki Zezi Kris finn donn legliz. Li dir, "Et il a donné." Sa ve dir Zezi Kris finn pran laresponsabilite pou nouri legliz. Avek kwa? Minister apot, minister profet, minister evanzelis, minister paster e minister dokter. Amen. Parey kouma dimans, nou ti resevwar enn om de Die isi, ki ti vreman interesan. Lom de Die pa finn sinpleman ansegne, li pa finn sinpleman priye pou le malad, me li finn osi profetiz lor lavi bann personn. Eski zot finn et beni dimans? Amen. Vreman, mwa, personelman, mo finn et beni parski mo ti pe atann enn kiksoz e vreman, Bondie finn konfirm sela atraver so serviter. Aret santi ou kouma enn brebi ki pena berze. Ou bizin ena enn berze. Pou zot, les mo dir enn zafer, sa mesaz la, se enn mesaz kan legliz ti koumanse a Lil Moris. Sa pwin, sa rezon, deziem rezon la, se sa mesaz la ki bann la ti koumans prese kan legliz ti koumanse a Lil Moris. Ou bizin ena enn berze. Mwa, mo pena paster. Ok, ou pa enn brebi, mo eskiz mwa. Zezi Kris intelizan pou zot. Li finn donn sink minister. Sipozeman sa sink minister la pou perfeksionn bann sin. Dir mwa enn sin an Zezi. Ok. Me dir mwa kisannla ou paster? Ou bizin ena enn paster. Zot, yer mo ti koz sa avek frer Jean-Marc. Mwa osi, mo ti koumsa, tou seki mo pe vinn dir ou la, Bondie inn koriz mwa. Inn frape, kalot, kout-pwin, kout-pie, met dan masinn a lave, met dan mikroonn, perse, met sek, met lor lakord. Kifer? Parski mwa osi, mo ti koumsa, ah non, mo pena paster. Mwa, ki paster, mwa? Non, pa bizin pran lord dan personn. Me se enn grav erer. Ou pe blasfem kont Sintespri. Si Zezi Kris finn donn sink minister, ou non, ou pli kone ki Zezi. Non, Segner, non, Segner, mo konn tou, mwa. Mo pa bizin sink minister. Ou pou res stagnan dan ou lavi spiritiel. Ou bizin enn paster. Mo pa kone si sa paster la se mwa, mo pa kone si sa paster la se enn lot paster, si pa enn lot, pe inport. Me mwa, mo priye ki zot retrouv zot paster. Amen, legliz. Mo priye ki Bondie dir, ok. E entel, sa dimoun la, mo met sa devan twa pou li ekip twa. Pou amenn twa a la perfeksionman de bann sin. Le verset 13, li dir zafer, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi, de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fait. Kifer nou trouv, mo pou dir li tre kler, kifer nou trouv, ah, Moris ankor toultan dernie dan spiritialite. Moris pankor aprann sa. Moris pankor isi. Alor ki arive kan nou pa kone, nou pe kritik bann Amerikin, nou pe kritik bann Afrikin. Non, kifer? Parski nou pankor respekte sa prinsip la. Kan ou pou respekte sa prinsip ki Bondie finn donn sink minister a legliz, se la ki ou pou grandi spiritielman. Li tre, tre sinp. Kan pena legliz isi, ki ena? Ena leson. Ena enn profeser. Ou dakor avek mwa? Ena enn profeser. Me si ena enn profeser, pou ena bann zelev. Ou pa kapav dir mwa koumsa, ou enn profeser, ou pena zelev, ouswa ou enn zelev, ou pena profeser. Non. Ou bizin ena bann zelev, e zelev, ou bizin ena enn profeser. Amen, legliz. E se enn zafer bien, bien, bien inportan. Zezi Kris finn donn sink minister. Parmi ena le paster. Le paster finn oint, finn kalifie pou ou lavi. Le profet Jean-Claude ti dir enn zafer. Li dir Bondie finn kraz sa personalite la pou fer li vinn enn personn de kalite, enn minis de Leternel pou ou lavi. Konbien letan, pa kapav dir. Amen. Alor, li telman inportan ki ou demann Bondie. Lefwa la, mo pe konsey enn personn, mo pe dir li, li dir mwa, to kone, mo fatige al legliz an legliz. Ezai. Ok, li dir mwa, li finn fatige, les nou konsantre la, ok? Li finn fatige al legliz. Mo dir li, ofet, to kone, to pe fer enn grav erer, to al legliz. Mo dir li, vinn legliz. E kan to vinn legliz, to vinn letanp di Sintespri, le Sintespri pou instrir twa kot sa to bizin ale. Nou, nou nek ale, nou, viv isi, enn ti mama, le dimans laba, le samdi laba. Non, bienneme, eski ou deza priye, Segner, kisannla mo bizin ekoute? Ki legliz mo bizin ale? Mo rapel sa tre, tre bien. Avan, telman mo ti pe ekout Madame de Dieu isi, Madame de Dieu laba, Madame de Dieu isi, X, Y, Z. Ziska mo'nn plin, ser, mo'nn fatige. Enn zour, mo lor montagn, mo priye, mo dir, Segner, donn mwa enn mentor spiritiel, donn mwa enn per spiritiel, Segner, parski mo finn fatige. Swa asterla to sanz mo lavi, to revel mwa bann kiksoz ki vreman mo bizin fer, swa to pran mwa. E a linstan, mo finn tann enn nom ki mo pa pou site e ki zot kone tre bien. E vreman, kan mo finn rant kot mo bizin rantre, pou mo kapav rant an koneksion avek sa paster la, mo lavi finn sanze. Mo finn obeir. Non, mo dir, ah non, la, li dir mwa sanz sa, la, sa, mo pa pou sanze. Li dir mwa aret fer sa, aret ek lepese, aret ek ladilter. Mo dir, non, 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 non. Mo finn soumet mwa a so minister. Kapav mo pa konn lapersonn, zame mo finn shake hand avek li, zame mo finn beni li, pe inport. Kan Bondie finn met enn kikenn lor ou semin, ou bizin rekonet sa personn la dan ou lavi. Sinon, zot, nou pa pou avanse. E se sa ki pe ariv bann legliz. Dan nou kartie, ena boukou legliz. Ou trouv sa, enn manm sort la, al laba, al laba, vinn isi, vinn isi, vinn isi, vinn isi. Dernie ler, zot dir, Ezai. Ok? Ki arive, li konn tou paster, me li pena okenn legliz. Pou sa, se onte sa, souvan defwa, ou bizin kit enn legliz lokal ki pre avek ou, ou bizin legliz dan lesid, dan lenor. Me les mo dir enn zafer, kan ou pou ena legliz, ou pou vinn stab. Amen. Kan ou pou ena legliz, ou pou vinn stab spiritielman. Ou dir, "Ah non, mo pena paster." Ok. To enn san domisil fix spiritiel. To pena plas. E mwa, avan, mo'nn bien, mwa, mo pou dir, parski li vre. Mo'nn bien dir dimoun aret al legliz, misie. Ah, ou pe al la, ah, ki sa, ou pe al, mo'nn fatige dir dimoun sa. Me ariv enn moman, Lesintespri finn koriz mwa, li dir, "David, seki to pe fer pa bon. Se pa an reg avek laparol de Die. To bizin stop sa, repanti lor la e al delavan." Amen, legliz. Dir, "Mo bizin rod enn legliz." Oh, zot pa anvi gagn legliz. Dir, "Mo bizin gagn enn legliz e mo bizin gagn enn paster pou mo kapav vinn stab spiritielman. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Eski zot pe konpran seki Zezi pe anvi ansegn nou? Sa se enn zafer vreman bien, bien, bien inportan. Ok, mo pe rant dan le trwaziem rezon ki fer nou bizin al legliz. La trwaziem rezon, se parski nou bizin enn kominion fraternel. Sa se enn zafer ki Lil Moris konn bien. Me malgre kominion fraternel la, se kan pou sorti legliz, mo pou koz sa la, mo pou lamant sa la, mo pou koz sa la. Sa la pa bon, sa la met soulie nwar, li ti met soulie gri. Sa la met kostim krem, li ti met kostim nwar. Se enn zafer ki sipozeman nou ti bizin pli konpran parski nou tro pre. Mwa, mo res la, sela res la, nou frer la res la, kan nou leve gramatin, nou aste dipin ansam, nou trouve dan boulanze, nou trouve dan lopital, me le problem, nou pe kalomnie nou frer, nou ser. E se sa ki Bondie pa pran plezir. Se sa ki Bondie pa pran plezir. Amen. Dan Psaume, le chapitre 133, le verset 1er, li dir, kantik, ok, mo sot sa, li dir, "Voici, oh, qu'il est agréable et qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble." Sa verse answit la, li donn enn revelasion extraordiner. Li dir, "C'est comme l'huile précieuse qui, répandue sur la tête, descend sur la barbe, ok, sur la barbe d'Aaron et qui descend sur le rebord de ses vêtements." Pou zot, kan nou pa pe al legliz, nou rat boukou kiksoz. Zot kone lwil, lwil reprezant le Saint-Esprit dan Labib. Zot dakor avek mwa? Amen. Alor, imazinn zot, si enn dimoun pa al legliz, savedir li pa ranpli di Saint-Esprit. Parski Bondie pou donn a lanz de legliz. Vwala kifer Labib dir lanz de legliz. Li pou donn a lanz de legliz de lwil. Kifer li dir Aaron, Aaron se enn personn ki ti dan saserdos Ansien Testaman. Me saserdos Nouvo Testaman, se sink minister. Eski zot pe bien konpran seki mo pe dir la? Pa rat sa pou zot. Ok? Aaron ti dan Lansien Testaman kom saserdos de Moiz. E bann sink minister, se saserdos Nouvo Testaman. Alor, Bondie pou donn lwil ki pou koul lor sink minister, apre pou desann. Me kouma li pou desann dapre zot? Li pou desann lor lepep de Die. Amen. Li pou desann lor lepep de Die. Imazine, se la nou ki pena legliz. Ah, Segner, to donn mwa lwil direk. Segner, to donn mwa lwil direk, Segner. Segner, mo anvi lwil direk. Mo kone ena bann personn pou zot ki nou finn ansegn zot sa, to bizin gagn legliz. Etabli twa enn plas. Aret vinn vagabon spiritiel. Non, Die pou donn mwa lwil. Lwil, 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 letan get lwil ki vini pou zot. Lwil vinn delwil kari. Letan ou get li, li nepli ena tre delwil. Li nepli ena tre spiritielman, li finn vinn defigire spiritielman. Li pena baz, li pena okenn solidite, li pena nanye. Ezai. Ok, vous êtes? Alor, li telman inportan ki nou konpran sela. Nou bizin ena enn legliz afin ki lwil kapav desann. Ok? Labib dir li dou. Me souvan defwa nou trouv sa amer kan koumadir nou bann frer, bann ser, nou zwenn. Ah, sa la inn dir mwa sa paster, sa la pa ti bizin dir mwa sa koumsa. Me pou zot, enn zafer ki Labib dir li sipozeman bizin dou. Kifer? Parski pena delwil. Eski zot pe sezi seki mo pe dir? San delwil, ou pa pou kapav viv enn lavi ere. San Lespri Bondie, mo pa pou kapav konpran mo frer so febles, e mo frer pa pou kapav konpran mo febles. San Lesintespri, enn legliz pou kraze. Se pou sela ki nou bizin ranpli di Sintespri, pou ki nou kapav konpran, pou ki nou kapav vreman viv dan lazwa, viv dan sa, kouma Labib dir, li dou. Pou ki nou kapav viv sa dou la an bon eta, nou bizin ranpli delwil, afin ki nou kapav viv. Sinon, kouma mo pou kapav konpran mo frer? Kouma mo pou kapav exort mo frer dan lamour, si momem mo pa ranpli di Sintespri? E kouma mo frer pou kapav konpran mwa, si, kouma dir, limem li pa ranpli? Amen, legliz, eski zot pe konpran ki mo pe dir? E se sa ki souvan defwa nou dir, ah, kan nou pe koumans enn reynion la, ah, ki le dou pou le frer demer ansam, nou tann frer King, si sa, sa extraordiner. Me sinpleman nou pa pe konpran. Wi, li sinpleman dou. Delwil pena, misie. Li sinpleman dou. Non, ou bizin lwil pou kapav vinn dou. Ou bizin lwil pou ki ou kapav viv sa dou ki Labib pe dir. Ou bizin lwil. Ou bizin Lesintespri pou ki nou kapav viv dan larmoni. Li pa dir si Lesintespri pa dan nou lavi la, kan reynion fini, sakenn pou koz so kamarad. Kan reynion fini, dir, ah, sa, mo pa dakor, frer Jean ki fer Lasenn-Senn, li pa dir sa, li ti bizin dir sa. Non, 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 Lesintespri pou fer ou konpran tou seki bizin konpran. Labib dir, Lesintespri pou ansegn tou kiksoz. Parski li enn ansegnan. Amen. Legliz, se osi le plan de Dieu pou fond enn fami. Eski zot pe konpran seki mo pe dir zot? Eski nou konsantre? Pa inkiet zot avek Ezai. Ok? Die finn etabli legliz pou ki li kapav fond enn fami. Les mo dir enn zafer. Die li ansam avek so bann anz. Ok, li konpran sela, li kontan sela, li pe rezwir. Me li finn kre osi later. Kan li finn donn later, kan li finn kre later, li finn kre bann let imin, e let imin se nou. Li kontan ki nou la kan nou pe sante. Li kontan kan nou la nou pe adore, li kontan kan nou la nou pe fer li bann ofrann, bann aksion de gras. Li kontan, li pran plezir de sela. Se pou sela ki nou trouv Abel e Kain ki finn fer. Li finn ofer a Die enn lofrann. Enn meyer lofrann ki finn et aksepte e Kain finn ofer, seki li ena bann siperfli. Pa finn et konsime. Amen, legliz. Alor, kan ou vinn legliz, Segner, mo pe vinn zordi kouma mo dernie zour. Mo pou ador kouma zame mo finn adore. Mo pou donn mo lofrann kouma zame mo finn done. Mo pou ekout kouma zame mo finn ekoute. E Segner, si to depoz enn parol dan mo leker zordi, mo pou donn sa kouma mo dernie zour lor later. Amen. Ou zot, sak fwa ki mo vinn la, mo dir, Segner, se mo dernie zour. Mo pres plis kouma mo kapav prese, mo donn mo meyer. Mo etidie mo meyer ki fer, parski demin Zezi Kris kapav retourne. Taler kouma nou sorti, Kris kapav desann. Ya, kouma nou fer? Alor, valoriz bann moman ki nou ena dan legliz. Mo dir bien, legliz, se osi enn fami ki Die anvi forme. Die pa anvi sinpleman res avek so bann anz, non, li anvi gagn kontak avek seki li'nn kre. Li anvi gagn kontak avek so kreatir. Amen. Li anvi gagn kontak avek nou, avek mwa, avek ou, pou ki nou kapav avanse, pou nou kapav al delavan. Amen. Deziem kiksoz, Die anvi kre enn lekip. Dir ansam avek mwa, enn lekip. Amen. Enn lekip ena enn responsab, enn lekip ena bann kikenn ki swiv. Enn lekip ena osi enn kiksoz ki apel lasoumision, lerespe, lamour. Ankouraz mo frer, ankouraz mo ser, nou enn lekip isi. Se sa ki fer Zezi Kris inn interese pou kapav fer legliz. Le trwaziem kiksoz, Die inn anvi fer legliz kouma enn larme pou li lor later. Amen. Toultan nou pe sant sela, dir ena enn larme ki pe leve pou kas bann lasenn. Ok. Ou pa pou kapav kas bann lasenn san le nom de Zezi. E pou ki ou kas bann lasenn, les mo dir enn zafer, ou tousel ou pa pou kapav kas sa, ou bizin enn lekip. Ou bizin enn larme ki apel legliz. Kan ou dan legliz, ou vinn enn larme. Bienneme, si la nou priye enn kikenn ki malad, mo asir ou ki sa dimoun la, li resevwar so gerizon. Kifer? Labib dir sa, li siez au milieu de la louange de son peuple. Si sinpleman nou zis sante, sinpleman nou zis adore la, Bondie li sieze, e selwi ki malad, li geri. Selwi ki ena enn mankman, li resevwar. Kifer? Parski nou enn fami, nou enn lekip. Alor, napa legliz, napa legliz, legliz de Zezi Kris. Amen. Enn lot kiksoz ankor bien inportan, legliz se nou deziem lakaz. Amen. Ser, revey sa ser la pou li kapav ekout laparol de Die. Ok? Legliz se nou deziem lakaz. Dir legliz se mo deziem lakaz. Amen. La, mo pe koz nou la, malgre ki nou dan enn batiman. Kan nou reyni, ki nou fer? Nou pou met lord. Ou dakor avek mwa, ou lakaz ki ou fer? Ou netwaye, ou met lord, ou met prop. Li parey koumsa, se sa ki arive. Se sa ki arive kan nou zwenn la, Zezi Kris met lord. Ah, sa frer la bizin aret sa, sa ser la bizin aret sa. Isi mo bizin balye. Me kisannla Zezi Kris pou servi? Li pou servi le sink minister. Profet pou vini pou donn enn direksion. Mo frer, mo ser, aret sa. Apot pou etabli so bann doktrin. Evanzelis pou evanzeliz ou, pou kapav donn leker a Kris. Enn paster pou ansegn ou. Li pou kapav pran ou swin kan ou malad, kan ou ena problem, kan ou al lopital. Paster li la. Me le problem, souvan defwa, nou pa dan legliz. Nou pa la, nou pa dan legliz, nou pena okenn legliz, nou pena okenn paster. E se sa ki vreman nou viv enn gran defayans akoz sela. Eski zot pe konpran seki Labib pe koze azordi? Amen. Katriem kiksoz, e pou nou pou termine, katriem rezon ki fer nou bizin al legliz, pou ki nou ena enn krwasans spiritiel. Mo ti koumans koz lor la taler la. Enn kikenn ki pena legliz, zame li pou grandi. De nos jours, nou trouv enn fenomenn extraordiner, nou trouv bann personn ki pe swiv legliz live. Super, tan ou pena okenn legliz pou ale, enn legliz lokal, li bon ki ou swiv bann legliz live. Me les mo dir enn zafer, ou bizin reyini. Amen. Ou bizin reyini enn plas. Dan legliz, se enn lekol ki ou pou kapav gagn formasion. Amen. Dan legliz, ou pou gagn bann ansien pou, kan ou malad, zot pou priye pou ou. Ok? Mo pa kapav de la, mo dir, se ale, mo poz ou lame la, live, live, mo poz ou lame. Se vre, par lafwa, defwa, Bondie diriz nou pou fer sela. Me sinpleman, ou bizin legliz. Amen. Ou bizin legliz. Ou bizin enn legliz pou ki ou ale, pou ki ou kapav fer sela. Dan legliz osi, ou pou kapav fer le servis de Die. Ou pa kapav kot ou, ou dir, ok, frer, mo pas balie par media la, mo pas balie dan legliz. Non, mo fer usher. Ou dir, mo fer Lasenn par media. Non, ou bizin enn lie pou ki ou kapav perform, ou bizin enn lie pou ki ou kapav servi Bondie. Amen. Ou bizin enn lie pou ki ou kapav donn ou lofrann e ou ladim. E se sa enn zafer ki vreman bien inportan. Mo le bien soulign sa. Se vre ki mo dakor avek bann legliz ki zot pe resevwar finans atraver lamedia. Me bann om de Die bizin arive fer enn zafer. Ou kone sak personn ki pe donn so lofrann, li merit enn kiksoz. Li merit enn lapriyer de benediksion. Eski zot dakor avek mwa? Si ou donn ou lofrann, mo bizin priye Segner de beni sa personn la, parski li pe investi dan to rwayom. Me souvan, defwa, nou avoy lofrann san ki nou resevwar enn lapriyer. Bien avan, dan lepase, mo papa ti pe pratik enn kiksoz, li ti pe avoy so lofrann dan enn plas, dan enn legliz an Inn. E souvan, defwa, mo trouv sa vreman, alepok, mo pa ti ankor konpran sela. Mo papa finn avoy so semans laba. Apre sela, nou trouv paster la avoy enn lapriyer par ekri. Li fer mo papa kone ki li finn priye pou li, li finn resi, e sa minister la finn konsum sa finans la. E nou ki nou konn fer, nou sinpleman avoy enn semans. Ok, li bon, me ou bizin demann lom de Die priye pou ou finans. Ou bizin demann lom de Die priye pou mo lavi finansie. Finans, li protez mo finans. Finans, li protez mo zanfan. Finans, li protez mo lasante. Finans protez tou. Kan ou pe seme, me sinpleman, ena enn kikenn ki priye pou ou. Pe inport kisannla, enn zour li sem enn semans dan so minister, Segner, to beni so lavi finansie, to protez so lasante, to protez so zanfan, ki li al delavan. Amen, legliz, eski zot pe konpran ki mo pe dir? Alor, li telman inportan, pa sinpleman satisfer, ah, mo pe get sinpleman Paster David live. Non, vinn legliz. Ok? Kalay Street, Plaisance. Vinn legliz. Ou dan lezanviron la, ou abitie swiv nou, ou vinn legliz. Pa sinpleman kontanple lapredikasion de lwin, non. Vini, vinn reyini ansam avek nou isi. Amen, legliz. Ok? Alor, li telman inportan ki nou reyini pou ki nou kapav ena enn krwasans. Mo redir bien, si ou pena enn paster, ou pa pou ena krwasans. Si ou pena enn legliz, ou pa pou ena krwasans. Ena bann dimoun dir, "Paster, ou kone, mo anvi aret droge." Ok, ki legliz to ale? Mo pena legliz, mo swiv enn paster lor internet. Zame ou pou resi sorti ladan. Zame ou pou resi sorti ladan. Ou bizin ena enn plas ki fer enn swivi avek ou. Bizin ena enn paster pou get ou evolision. Eski ou pe arete? Ki ou febles, ki ou lafors, fer ou lafors grandi e fer ou febles vinn enn lafors pou ki ou kapav sorti ladan. Boukou personn anvi aret fime. Ah non, mwa, non. Lafwa pase, mo zwenn enn personn, ah, to kone, aret fors mwa pou vinn legliz. Mo dir li, mo pe invit twa pou gagn solision, mo frer. Mo pa pe invit twa pou to vini pou to trouv batiman. Non, non, mo pe invit twa pou to gagn solision. Amen, mo frer. Ou anvi ena enn sanzman dan ou lavi, rod enn plas ou etabli ou, ok, ou rankontre le paster, paster, ok, apartir azordi, mo pe vinn la, parski mo krwar ki Bondie finn met mwa la. E vous autres, silvouple, al bann legliz ki Bondie dir ou ale. Aret al dan bann plas, la mo pe koz legliz lokal. Aret al bann legliz lokal ki Bondie pa dir ou pa ale, apre ou gagn problem laba, lot paster la finn dir sa, mo pa'nn dakor so predikasion, mo pa'nn dakor li dir sa. Non, Segner, eski mo plas sa? Enn lapriyer ki bien neglize ankor dan legliz azordi. Toultan mo dir sa. Frer, eski Bondie dir ou vinn la? Eski si ou alez, si ou pa kontan le paster, kouma ou pou kapav pran so leson? Si ou pa kontan, par exanp, mwa, mo enn profeser, Ok, si ou pa kontan kan mo montre ou aprann, me kouma ou kapav ekout mwa? Li inposib. Al bann legliz ki ou kontan lom de Die, ki ou respekte li, ki ou respekte son epouz, ki ou respekte tou bann manm ki la. Parski ena bann personn ale, ah, mo trouv sa la, non, sa bizin aret sa, sa bizin aret sa. Non, nou pa kapav vinn dan legliz fer sa, non. Nou bizin respekte lamezon de Die. Amen, legliz, eski zot pe konpran seki mo pe dir zot? Alor, nou bizin ena enn legliz lokal. Dir sa personn akote avek twa la, dir li to bizin ena enn legliz lokal. Amen. Ok? Sinkiem kiksoz, mo pou terminn lor la, epi mo pou fer enn parantez ki bien inportan. Psaume, le chapitre 35, le verset 18. Psaume, le chapitre 35, le verset 18. Li dir, « Je te louerai dans la grande assemblée. » Mo pou loue Bondie dan enn gran asanble. Mo redir bien. Mo pou ador twa, mo pou loue twa dan enn gran asanble. Kouma enn kikenn pou zot, li kapav dir mwa koumsa, li pe swiv enn legliz live, li pe ador Bondie? Inposib. Se vre, ou kapav pe gete, ou kapav pe get sa paster la, la, so legliz pe adore, ou si ou pe sante. Me Labib donn enn komannman, hein, li dir, « Je te louerai. » Savedir, mo pou loue twa dan enn gran asanble. Ou pena lasanble ou, selman ou kontan ador Bondie. Se enn pese. Li kontrer Labib. Se vre ki toulezour ou bizin ador Bondie. Se vre ki ou kapav met enn kantik ou sante, ou gagn lagitar ou zwe, ou gagn tanbourin ou zwe. Me se enn komannman, « Je te louerai. » Savedir, mo pou loue twa dan enn gran asanble. Isi, David ki pena legliz. Ekout mwa bien. David ki pena legliz, pou zot. Lerwa David, li pena okenn legliz, li pena okenn sink minister. Me li rekonet ki li bizin legliz. Kot legliz ti ete sa lepok la, frer? Sete enn latant kot ti ena, e sete le tabernak ki ti ena kot bann la ti reyini, devan le tabernak. Alor, li telman inportan ki nou pa negliz sela. Aret negliz legliz lokal. Aret negliz sela, pou zot. Ah, frer, zordi mo pa gagn letan. Non, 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 non. Apre mo lakaz, se legliz. Amen. Apre mo lakaz, mo deziem lakaz, se legliz. Toultan mo abitie dir sela. Mo pa kone mo deza dir sela isi. Ou pa terminn ou lasemenn dan legliz, mo frer, mo ser. Ou koumans ou lasemenn isi. Eski ou pe sezi seki mo pe dir ou? Tou dimoun dir, ah non, lindi mo travay, mardi mo travay, merkredi, zedi, vandredi, ah la mo pou al legliz, la mo terminn mo lasemenn. Zame lavi. Ou koumans ou lasemenn isi. Se isi ki ou gagn lafors pou lasemenn, se isi ki ou gagn parol dankourazman, se isi ou gagn gerizon si ou malad, ou koumans ou lasemenn kot sa? Dan legliz. Aret fini ou lasemenn dan legliz, arete, stop sela, se enn move mantalite sa. Alor lerla ou vinn legliz kouma ou anvi, ou vinn legliz. Non, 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 non. Ou koumanse isi. E se enn prinsip zwif, frer Jean-Marc kone seki mo pe dir. Kan bann Zwif al zot sinagog, al zot legliz, ou pe dir, waw, ou zot enn frer, zot pe danse, zot pe, kouma ki fer? Zot pe resevwar enn kiksoz extraordiner. Zot pe resevwar laparol de Zezi la. Zot pe resevwar enn parol extraordiner pou bouste ou lavi. Isi ki ou gagn ankourazman. Zot dakor avek mwa, kan zot vinn legliz, zot ekoute, kan zot lakaz ki arive, ou dan lazwa, ou gagn lafors, ou ankouraze. Si ou ti ena enn problem, problem la pou ale. Ou dir, waw, kouma sa? Savedir ou pa terminn isi, ou koumans isi. Aster la, imazinn sela. Si sak semenn, mo sipozeman vinn koumans mo lasemenn dan legliz, si mo rat sa zour la ki arive, savedir mo pe rat enn pli gran kado ki Bondie inn donn. Mo pe rat enn pli gran kado ki Zezi Kris inn donn. Amen. Dir sa personn akote avek twa la, dir li, koumans to lazour, koumans to lasemenn dan legliz. Amen. Se enn zafer bien, bien inportan. Ok, koumans to lasemenn dan legliz. Pa dir mo vinn termine la. Non, non, non. Azordi nou pa pe termine, non, nou pe koumanse. Amen. Nou pe vinn an preparasion pou ki nou ekout laparol de Die, afin kan lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi vini, nou an bonn sante spiritiel. Boukou personn, zot pa al legliz 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa. Non, mo le ankouraz twa. Kapav ou swa to la, ou swa to dan lamedia. Sers enn legliz selon Lespri de Die, to ale. Amen. Aret asiz lakaz dan ler ki ou kone dan ou kartie, ena enn legliz ki an operasion. Aret negliz sa sink kado ki Zezi Kris finn donn a legliz. Nou anvi Zezi so loto, nou anvi Zezi so lakaz, nou anvi Zezi so finans, nou anvi Zezi so gerizon, me nou pa anvi Zezi so sink minister ki li inn avoye. Se enn gran pese ki nou neglize. Nou bizin kontan osi le sink minister. Parey kouma nou dir, "Segner, geri mwa. Segner, avoy enn profet pou koz lor mo lavi. Segner, avoy enn evanzelis ki pou kapav fer mwa konverti. Segner, avoy enn paster ki pou kapav diriz mwa. Segner, avoy enn profet, avoy enn dokter ki pou ansegn mwa laparol." Amen, legliz. Si koumadir nou negliz sela, nou pe negliz le pli gran kiksoz. Se pou sela ki isi, Bondie finn dir mwa, David, koz souvan lor la. Respekte bann om de Die, respekte bann rwa e osi kontan le sink minister. Dir, "Au nom de Jésus, mo respekte le sink minister. Mo kontan mo paster. Au nom de Jésus." Amen. Eski nou kapav aklam Zezi Kris pou noumem? Aklam li de tou ker.